komwe kwavutanso ndi ku Department of Immigration, nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mu dziko muno kumadzadza anthu ku immigration. Mazana a anthu akuti akufuna passport. Ife ndalama tili nazo, ndipo kaya mukufuna tifire zimafomu tilirede, tikungofuna passport ndiye tipatseni passport kudzadza na chigulu kumeneko mpaka naru achita kutsimikiza kuti iyayi. Ndiye pamene pakuchemera mponena kuti fazi inayo akuti tuyupita kukalembetsa cholinga chonena kuti ipangenso passport ina kachikena inayonso masinthanso mayinaso system yonso nkumaleperanso kuwagwiranso kono takusintha mayina ndati kuti awo alibe kale passport kukamba zoti chipwirikiti kuno koma chidzatha kumbali ya kuma passport kuku. Ayi tifotokoze bwinobwino motere kunena kuti kunthambi yoyang'anira zolowa komanso zotuluka mdziko muno immigration ndi zonena kuti akuti ku immigration kuja tsopano akumalandira anthu okwana 1300 tsiku lina lililonse amene akufuna apangidwidwe passport yanyuwani. Anthu okwana 1300 dzulo, lelonso 1300, mawanso 1300, zomweno mbuyomu amangolandira anthu okwana 300 okha. Kuti lero muona anthu okwana 300 amene akufuna, mawa anthu 300, komano akuti nambala yashuta kuchoka pa anthu 300 ukafika pa 1300 kushuta amwene ndi anthu 1000 apamwambapo. Mwayiona? Ndi kuwafunsano amenetu amayankhulira ndi kuti department imeneyi ya immigration wafunsa a Pasquale Zulu, inu tafotokozane zokhala motani nambalayi kungoshuta basi yonje osati kuchoka pa 300 ukafika pa 600 koma kungoshuta pa 300 mpaka na 1300 zokhala motani. Anoti izi zitu ndi zoona zochuluka chifukwa cha Amalawi amene akubwera kuchoka South Africa. Fakuli ndi kuti Amalawi ochuluka akuti enawo akumazibweretsa okha, enawo ndi kuti akumapezeka zoti nachita kupangidwa deport kubweretsedwa ndi zimabasi za ku South Africa zo padzawa apanga deport kuti alibe zilolezo. Ndi onsewo akabwera kuno akakhuthukira ku immigration fajangara athamangisa kwa fora analibe zilolezo akhuthukira ku immigration kuti akatengeno zilolezo mwina azitani azibweriranso. Mwayiona? Nde pamene pakuvuta mponena kuti akuti ndi kuti system yomwe ali nayo panopa ndikuti ilibe ndi kuti information ya anthu amene ngakhale mapassport awo fa enawo anapita South Africa, ena anapita m'mayiko ena kukapezeka ndi mapassport awo kukapanga expire, ndakabwirano kuti adzapangitso passport ina zovuta akwena ndera azita kulemberaso izochita kulepezo akanika ulo kuti apange discover mu system moja kuti ino muli ndi passport yanu yeti munayipanga inayipanga 2005 nini yapa inapanga expire kale komano ka 20 kandi 14 napanga expire kale de tabwe antingo mungopanga scan tiyang'ane dzina lanu mu system madetail anu amene munagwiritsa ntchito zonse china chilichonse dzina lanu chane kupanga cheki sakuzipezamo zinapita kuti data imene inapita kuti immigration zokona mukalephera kukhala ndi kuti ndi ma drivers ena akoti muzisungamo information ngati imeneyo. Ayi ndithu akuti sakuyipezamo ndi kuti fans chita kuyambaso kuyambiraso kulemberaso from the scratch ndino wakuti ngati kuti maina ngati sanayikemo information chapoyamba pamene inayikidwa kalekale amene inadzipanga scan basi zingobweretsa nkungosintha madata kuti ayipanga issue passport lero tidzayipanga ndi idzapanga expire tsiku. Koma ayi ndithu kuchoka pamene ali fans ina ndionena kuti ikusinthanso mayinaso. Mwaona? Mayina awo ndi ena koma alembetsera mayina ena nditi zomwe zotanthauzona kuti anthu ngati amenewo angatupanga passport kangapo mapassport mwina kayanda awiri zomweno ndi zobweretsa chisokonezo mwa njira ina yake ndifunsobe romangokhala zonena kuti kodi inu zokhala bwanji kuti data isowe ya passport ya mapassport information ya anthu amene analembera mapassport ngati ine nalembera passport mu 2018 mwati ndikati ndipite kumeneko kuti mukadine chala changa mu system ikapezekamo kuti ineyo mautenga ayi nokhudzana ndi passport akapezekamo ndikafuna kapanga linyo ndikayambenso kufiranso zimafomu kachikena simese mangwenera kumangodina chonchi fa kumene kujako cho chimachitika tim amakati nditsa dzala tiye ndina ni chalecho dina ni chalecho tachipanga scan chalecho kuliso zori olo dzina langa litapanga chano nkhope yangere khore yambira ziphira komano chala changachi chimwango chidi kungodinda chala changachi ikuyeneka abweretse china chilichonse kuti mese zimene zikhala choncho pa fingerprint acha then ntchito yake ndi chani zimene zijammati dinitsa zija nza ntchito yanji zimene
Hayi ndithu akuti tuzijeni zasowa fusobe information imene inasowa bwanji kumeneko. Ndiye kuti mmatayirira kwambiri ntchito simmayigwira molongosoka, simmasamala zinthu. File imeneyo ali ngati mafayilo akuntchito kwanu. Kuntchito ku immigration department kumeneko kopanga mapassport, mafayilo awo ndi amene akati tili ndi mafayilo, katengeni mafayilo mu office ya head yomwe ku school kumapezeka kuti mafayilo. Amafayilo andana amene analemba mayeso standard 8 komatu ndiye kuti mu chaka cha ndi 2000 ndi chaka cha 2010 amakhala ali nawo mafayilo aja. Ikono kuti amwana analembera mayeso pano tate ndiyang'ane amapita ndiye kuti head uja ukang'ana mfayilo muja nzoona adanalembera pano. Zoonano inu mukapezeke zonena kuti mulibe information ngati imeneyo, ndiye inali mmakompyuta inasowa bwanji. Zija zomatenga immigration ndikumayipatsano kumayiperekano kwa mwana wachakwera zija zimene zizizi ndikumasokonekera tinaona mene zinkasokonekera. Zomati mukatere iyayi apatasokoneza system kai kwabwera ina kubwereso ina chani zimene zizizi ndiye kuti ogwiraso ntchito kumeneko ndeti sisamasamala zimene amangosamala mundinyemera kai mundinyemera zingati kuti neyo ndiye kuti ndikupangeni passport basi. Zonena kuti musamale data ija kungoyiseva tu basi, ikati imangosevedwa ikasevedwa ndikuyitenga ndikukayisiya madrive ena ake nkukasunga uko. Madrive awa ndi amene tsopano a information ya anthu amene alembera ndiye kuti kuyamba mwezi wakuti udzafika mwezi wakuti chaka chakuti kuyiyemba drive kuyisiyapo. Akabwera muti chaka chanji mungoyipanga plugin kandi external muyipanga plugin. Zoona mukalephere kukhala ndi zimenezo. Ine I thought kuti mayenera mukhale ndi kuti ndi zinthu ngati zimenezo za serious. Fande kuti tukambano za inuyo mmakhala ngati mugwira department yoti mayenera muzikhala ndi data ndithu ya anthu amene akutuluka kulowa. Anthu asamatuluke mudziko muno kulowaso mudziko muno opanda inuyo kudziwa, ndi njira yake ndi imeneyi. Ayi ndithu ayi uku kwamwene mavuto sadzatha ku immigration. Tikambepo za anthu awa anthu 1300 ine ndikukayika zoti kuti ndi anthu okhawa amene abwera South Africa. Ndangati amene abwera South Africa tisamanamizane. Anthu 1300 awawa ndi anthu amene afuna kuchoka mdziko munomo kumapita kunja. Awawa ndi amene afuna kuchoka mdziko muno kumapita kunja. Passport ayifunira pazotani. Ukakhale kuno ku Malawi ndiye ukafune passport. Ine bwanji ndikukaniko kopita passport yanga mwina sizipanga expire pa ndikukaniko kapanga linyobwa. Fondo zozo ndibe ulendo pakanali pano. Anthu amene ndi amene ali ndi maulendo otuluka mdziko muno. Kuli tufanzi tumangokamba za South Africa. Kuli fanzi ine ufuna kupita ku Kuwait uko. Ku Middle East. Ufuna izipita kumeneko chaku Dubai kuti kumeneko. Ife ufuna de anthu akutuluka mdziko muno osangomango yang'ana kuti apita South Africa. Anthu atuluka ena so apita South Africa koyendeko maina apita m'mayiko osiyana ngati ina Dubai amenewo kuti ena ku United States ena kuti atuluka anthu mdziko muno. Atuluka chifukwa chani? Chifukwa choti nakuti ndiye kuti muli china chake chimene chisakugwira bwino mdziko muno zomwe ndi zachoma of course tingakambeso zotani panzi ndionena kuti ikatipula zoneko sizikuteka mwina tikayeseko kwinako. Ayi ndithu zikuyenda motero mweti. All the best amene mukufuna kutuluka mudziko muno komanso inu aku immigration I think then be serious. Ulendo uno muzisunga datayo osatiso tizamveso pakathaso zaka ziwiri ayi tiliberu ife information. Ndesi kupanda serious ko. Be serious musunge datayo cholinga chonena kuti anthu amene wa next time pasizakechitikeso zinthu ngati zimene zomati data yasowa information yasowa zimene zo ayi akuti